Atam Oğuz Kağan'ın ruhuna and içerim ki bugün Söğüt'ten düşmanı söküp atacağız. Gayrı gaza vaktidir. Gayrı fetih vaktidir. Çakalların hükmü kurtlar ayağa kalkana kadardır.
aşkına. Kanlı pusatlara atılan şehitler aşkına. Zalim dalga dalga gelse de sarsılmayacağız. Sabit kadem ve dağlar gibi dimdik ayakta duracağız. Yürüdüğümüz vakit yeri, haykırdığımız vakit göyleteceğiz. Çünkü biz Oğuz Kağan'ın evlatlarıyız. Koç yiğitlerim, hayrı bize durmak yoktur. Pusatlarımızın sesi Nikea'dan Rusya'ya duyulacak. Dağıl seslerimiz Konstantin'in üzerine kabus gibi çökecek. Evlat babanız sönür. Yeni Ayı Bey'i Ertuğrul Gazioğlu Osman Bey'dir. Şimdi birlik olma, dirlik olma ve devlet olma vaktidir. Gayrı gaza taşı harlanacak, cenk meydanları şenlenecektir. Yeni fetihler, yeni zaferlerle özgür bir devlet kuracağız. Evlatlarımıza gaza aşkımızı, adalet tutkumuzu ve gayretimizi emanet edeceğiz. Ta ki sancağımızı, adımızı ve davamızı cihanın dört bir yanına yayıp her nerede bir mazlum varsa umut olsunlar, rahmet olsunlar, nur olsunlar.